Hola chicos, bienvenidos a mi nuevo canal de gameplays. Este canal se va a llamar Pau Gameplays. Mi nombre es Paola. El día de hoy les traigo un juego que se llama Warzone y es del increíble mundo de Gumball. Vamos a jugar. Bueno, empiezo por nivel 1. Bueno, la historia ya me la sé. Dice que despertó una mañana muy soleada y que aquí se ve todo el sol. Todo Elmore tiene calor. Entonces ellos van a ayudar a refrescar a sus amigos con los globos de agua. Entonces, primero que todo, pues sale el nivel 1, que es darle a Penny, le das con el clic y apuntas con el mouse. Bueno, vamos a dejarlo como por el nivel 6, ¿vale? Entonces, dice que en el espacio cambias de characters de personajes. Bueno, si no habla mucho es porque, pues, así soy. Entonces le damos. Creo que va a rebotar. Sí, rebota. Hice 2 estrellas porque, pues, gasté globos de más. Si el video no está muy largo para el nivel 6, pues yo creo que sí voy a poner un poquito más. Me estoy apurando un poquito porque ahorita tengo que hacer unas cosas, entonces... Ay, espérense que me equivoqué. Que primero le tengo que dar a Penny porque si cuando se baja la plataforma con Carrie, ya no le puedo dar a Penny. Chicos, quiero decir que si se escucha un poco mal el audio es porque, no sé por qué se escucha de vez en cuando mal el audio. Pero es porque es mi primer gameplay. Chicos, si algún día puedo, voy a intentar ponerlo en 2.0, o sea, con mi cara. Ok, lo voy a restaurar porque me gasté un globo y le pegué mal. Entonces, voy a apuntar. Vean, tengo 2 roquitas. Voy a pintar. Ahí está. Bueno, chicos, yo creo que la voy a dejar por el... Está muy difícil. Los panales no me dejan, a ver. No puedo, de verdad. Está bastante complicado. Ok. Tengo que tener calculado... ¡Ay! ¡No! Ay, chicos, bueno. Yo creo que aquí vamos a dejar el video. Espero que les haya gustado. Que no olviden suscribirse y regalarme su like. Y bueno, que nos vemos hasta el próximo gameplay.
Los quiero con todo el corazón. Adiós.